거 있죠? องจุนุอยู่เลยประกาศของโตก็จำนาการในเตปิธีสัมนาการตามการพิเดบานกรุงตุกคือโดยสาเมียนกาชื่นลื่นตามเชียงไว้ดบานเรียบจอมตุกนุกาปีมสมิงคือก็จำนาการสัมนาการคือบานធ្វើចប់សពគ្រប់ដោយមេធាវីកាភិក្ដីលោកអៀងសេរីបង្ហាញអំពីសក្តិជំទាស់របស់ខ្លួនទៅនឹងឯកសារនានាដែលបានដាក់ដោយសហភិញ្ញាចំពោះមុខអង្គដាក់ដោយសហភិញ្ញាហើយនៅព្រឹកនេះគឺនឹងចាប់ផ្ដើមដោយក្រុមមេធាវីកាភិក្ដីខៀវសំផនក៏ប៉ុន្តែមុននឹងបកគលវិធីការជូនទៅក្រុមមេធាវីកាភិក្ដីខៀវសំផនយើងខ្ញុំសូមធ្វើការកែតម្រូវមួយលើក្តីសម្រេចទី2កាលពីម្សិលមិញត្រង់ការប្រើពាក្យថាវាយតម្លៃផោះតាងពាក្យថាវាយតម្លៃផោះតាងនេះគឺសូមកែតម្រូវថាអំពីតម្លៃផោះតាងអញ្ចឹងគឺមិនមែនជាការវាយតម្លៃទេគឺអំពីតម្លៃផោះតាងហើយទី2ដោយសារក្តាប់នៅបញ្ហាចុងក្រោយក្រោយពេលចប់នៅកិច្ចដំណើរការសមនាការកាលពីម្សិលមិញឃើញថាសេចក្តីសម្រេចនេះមានការមិនច្បាស់លាស់ជាភាសាបរទេសជាពិសេសភាសាអង់គ្លេសដែលបានបកប្រែទៅមិនច្បាស់លាស់អញ្ចឹងដើម្បីបញ្ជាក់លើបញ្ហានេះឡើងវិញអង្គរះខ្ញុំសូមបកគលវេទិកាជូនទៅអ្នកលោកស្រីជាក្រុមស៊ីវិលខាត់រៃដើម្បីបញ្ជាក់បញ្ហានេះជាភាសាអង់គ្លេសដើម្បីភាគីដែលពាក់ព័ន្ធបានយល់កាន់តែច្បាស់លើការសម្រេចរបស់អង្គជំរះសូមអញ្ជើញលោកស្រីជាក្រុម Thank you President as the President has indicated there was difficulties with the English translation yesterday. The President ruled that the trial chamber will not allocate time to discuss the probative value of the documents. Any such issue may be addressed as documents come up naturally during trial, but also in closing statements. Thank you, President. បាទអរគុណលោកស្រីជាក្រុមជាបន្តអង្គជំរះសូមផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនដើម្បីលើកឡើងនៅការចំទាស់របស់ខ្លួនទៅនឹងបណ្ដាឯកសារដោយបានបញ្ជាក់នៅក្នុងកថាខណ្ឌ3នៃអនុស្សរណៈរបស់អង្គជំរះលាត្បូងចុះថ្ងៃទី2ខែមីនាឆ្នាំ2012ឯកសារ E172/5 ហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបថាក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនមានពេលវេលាមួយព្រឹកនេះសូមអញ្ជើញសូមអរគុណលោកប្រធានសូមគ្រប់ក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះសូមគ្រប់អង្គសាវនាការទាំងមូលខ្ញុំបាទសូមធ្វើការជំទាស់ទៅនឹងការដាក់ឯកសាររបស់សហតំណាងសហព្រះអញ្ញាដែលមានខ្លឹមសារដូចតទៅយើងឃើញថាការដាក់ឯកសាររបស់តំណាងសហព្រះអញ្ញាត្រូវបានធ្វើឡើងនៅមុនពេលដែលក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះធ្វើសេចក្តីសម្រេចទៅលើការបំបែកសំណុំរឿងនៅក្នុងសំណុំរឿង002ហើយនឹងក្រោយពេលដែលចក្រមសហចក្រមស៊ើបអង្កេតបានចេញដីកាដំណោះស្រាយបញ្ហានេះយើងមាន
ចំណោតមួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យមានការពិនិត្យទៅលើបញ្ជីនេះមានការលំបាកឧទាហរណ៍ចំណុចខ្លះដែលជាក្រុមដែលក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះបានបង្ហាញអំពីការកំណត់ទៅលើផ្នែកនីមួយៗនៃឧបសម្ព័ន្ធហើយដែលការកំណត់នេះបានធ្វើក្រោយពីសហជាក្រុមសំទុះក្រោយពីសហព្រះអញ្ញាបានចេញបានដាក់ជូននៅផុសតាងនៅបញ្ជីឯកសារនោះរួចទៅហើយជាចំណោតនោះយើងឃើញមានបញ្ហាជាច្រើនដែលមានភាពច្របូកច្របល់នៅក្នុងនេះហើយដែលយើងខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជាលក្ខណៈទូទៅក្នុងដំណាក់កាលដំបូងនេះជារួមសិនទី1តកតងទៅនឹងអង្គហេតុដែលក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះកំណត់យកទៅធ្វើការជំនុំជម្រះនៅពេលក្រោយឧទាហរណ៍ដូចជាអង្គហេតុពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសហគរណ៍អង្គហេតុពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដ្ឋានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ទីរសន្តិសុខកន្លែងសម្លាប់មនុស្សឬអង្គហេតុពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការផ្លាស់ប្ដូរលំនៅប្រជាពលរដ្ឋដែលត្រូវយកទៅដាក់នៅក្នុងដំណាក់កាលទី3ហើយមិនត្រូវលើកយកមកដេញដោលនៅក្នុងពេលជំនុំជម្រះលើកដំបូងនេះពេលនេះទេដូច្នេះយើងឃើញថាឯកសារមួយចំនួនដែលមាននៅក្នុងបញ្ជីឯកសាររបស់សហព្រះរាជអាញាមិនមែនសម្រាប់ធ្វើការជំនុំជម្រះនៅពេលនេះទេហើយឯកសារទាំងអស់នោះដែលត្រូវលើកទៅពិភាក្សានៅពេលក្រោយដូច្នេះខាងមេធាវីការពារលោកខៀវសំផននឹងមិនពិនិត្យទៅលើឯកសារដែលក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះបានសម្រាប់ថានឹងត្រូវពិភាក្សានៅពេលក្រោយនោះទេលើកពីនេះទៀតចំពោះបទចោទប្រកាន់ដែលមានដូចជាបទប្រឡាយពូជសាសន៍ការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនាដែលជាបទអក្រិតប្រឆាំងមនុស្សជាតិនិងការបំពានធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងសណៅឆ្នាំ1949ត្រូវទុកលើកទៅដេញដោលនៅដំណាក់កាលនៃនីតិវិធីបន្ទាប់ផងដែរចំណុចទី2អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងក៏បានចេញសេចក្តីសម្រេចផងដែរទៅលើការបំបែកកិច្ចនីតិវិធីប្រឆាំងទៅនឹងជួនចាប់ចោតអៀងធីរិទ្ធហើយចំណុចនេះខ្ញុំបានស្ដាប់លោកមេធាវី Michael Canavas បានបង្ហាញពីម្សិលមិញហើយដែលឯកសារមួយចំនួនតកតងទៅនឹងជួនចាប់ចោតអៀងធីរិទ្ធនេះមិនគួរលើកយកមកពិភាក្សានៅពេលនេះទេហើយដែលមេធាវីការពារលោកខៀវសំផនក៏មិនបានយកឯកសារទាំងអស់នោះមកធ្វើការចំទាស់ដែរដោយគិតថាវាមិនមែនជារឿងដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកូនក្តីរបស់ខ្លួនហើយដូច្នេះមេធាវីការពារលោកខៀវសំផននឹងមិនធ្វើការចំទាស់ទៅលើឯកសារនោះនៅពេលនេះទេទី3ឯកសារមួយចំនួនធំដែលមាននៅក្នុងបញ្ជីរបស់សាព្រះអញ្ញាมันមានលក្ខណៈពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសាច់រឿងទៅនឹងសំណុំរឿងដែលយើងនឹងយកមកវិភាគសារនេះចំណុចនេះគឺបានការពារឬក៏លើកឡើងនៅក្នុងវិធានផ្ទៃក្នុងត្រង់វិធាន 87.3 កដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងអាចបដិសេធចំពោះពាក្យសុំឲ្យពិនិត្យផុសតាងបើយល់ឃើញថាផុសតាងទាំងអស់នោះមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធបញ្ហានេះគឺជាឆន្ទានុសិទ្ធិរបស់ក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះក្នុងការសម្រេចថាតើផុសតាងដែលដាក់ជូនដោយសហព្រះអញ្ញាមានផុសតាងឬឯកសារណាដែលមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធហើយដែលក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះអាចបដិសេធចោល
ទី4ចំពោះឯកសារថ្មីយើងឃើញថាសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានចេញសេចក្តីសម្រេចរបស់ខ្លួនលេខ E172/5ដែលបានបញ្ជាក់អំពីការកំណត់ចំពោះឯកសារថ្មីដែលនឹងត្រូវយកទៅវិភាសានៅក្នុងឧបសម្ព័ន្ធ21ដែលមាននីតិវិធីវិភាសាដោយឡែកមិនស្ថិតនៅក្នុងការដេញដោលនៅពេលនេះទេហើយអ្វីដែលជាការកត់សម្គាល់របស់ក្រុមមេធាវីការពារលោកខៀវសំផនឃើញថាឯកសារថ្មីនេះគឺមានរីបាយនៅគ្រប់អនិចបាទនៅគ្រប់ឧបសម្ព័ន្ធទាំងអស់ដែលបានលើកឡើងដោយសហព្រះអញ្ញាដែលបានដាក់ជូនដោយសហព្រះអញ្ញាដូច្នេះបើយើងពិនិត្យទៅលើឯកសារថ្មីនេះគឺមានចំនួនរហូតទៅដល់341ឯកសារហើយឯកសារទាំងនេះក្រុមមេធាវីការពារលោកជាសំផនក៏មិនលើកយកមកពិចារណាយកមកពិភាក្សាដេញដោលឬធ្វើការជំទាស់នៅពេលនេះទេដោយហេតុថាឯកសារនោះមិនត្រូវពេលសម្រាប់យកមកសួរដេញដោលនៅក្នុងសកម្មភាពនៅពេលនេះហើយដែលយើងយល់ថាអង្គជំនុំជម្រះនឹងមានការបើកសួរដេញដោលសម្រាប់ឯកសារថ្មីទាំងអស់នេះនៅសវនាការពេលក្រោយចំណុចទី5ទាក់ទងទៅនឹងជំហរជាគោលការណ៍ស្ដីពីកំណត់ហេតុអះអាងនានាដែលមាននៅក្នុងឯកសារទាំងការបញ្ឆ្លើយបញ្ជាក់របស់សាក់សីជាដើមដែលចោតឬក៏លើកឡើងអំពីសកម្មភាពឬអកប្បកិរិយារបស់ជនចាប់ចោតយើងខ្ញុំសូមទាមទារឲ្យមានការសួរដេញដោលចំពោះអ្នកដែលបានផ្ដាល់នៅកំណត់ហេតុអះអាងទាំងអស់នោះដើម្បីអីគឺដើម្បីស្វែងរកការពិតថាតើកំណត់ហេតុកំណត់អះអាងដែលបានធ្វើឡើងដោយបុគ្គលទាំងឡាយណាដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធដែលលើកចោតប្រកាន់ចំពោះអកប្បកិរិយាឬសកម្មភាពរបស់ជនជាប់ចោតនោះថាពិតដូចអ្វីដែលមាននៅក្នុងសំណេរនៅក្នុងកំណត់ហេតុនោះដែរឬទេដូច្នេះការផ្ដល់ឱកាសសម្រាប់ឲ្យមេធាវីលោកខៀវសំផនក៏ដូចជាក្រុមការពារដតីទៀតធ្វើការដេញដោលចំពោះកំណត់ហេតុទាំងអស់នោះវាជាការចាំបាច់ហើយដែលមានការអនុវត្តជាគោលការណ៍នៅលើច្បាប់អន្តរជាតិផងដែរតទៅទៅនឹងឯកសារថ្មីដែលមានចំនួន341ឯកសារដែលខ្ញុំបានលើកអំបញ្ញមិញនេះក្រុមមេធាវីការពារលោកខៀវសំផនសូមស្នើថាសារព្រះអញ្ញាគួរពិនិត្យទៅលើឯកសារទាំងអស់នេះសារជាថ្មីហើយមើលថាតើឯកសារថ្មីទាំងអស់នេះវាជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបរិបទដែលយើងត្រូវធ្វើការជំនុំជម្រះនៅក្នុងផ្នែកទី1នេះប៉ុណ្ណាហើយដែលអាចគួរដកចេញនៅឯកសារណាដែលមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណុំរឿងនេះឬក៏មិនជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសវនាការនេះពេលនេះដើម្បីកាត់បន្ថយនៅចំនួនឯកសារដែលមិនចាំបាច់ព្រោះថាមេធាវីការពារមិនគួរត្រូវធ្វើការជំទាស់រាល់ឯកសារទាំងអស់ដែលដាក់មកដោយសហព្រះអញ្ញានោះទេវាគួរមានគោលការណ៍កម្រិតនៅភាពជាប់ពាក់ព័ន្ធរបស់ឯកសារទៅនឹងដំណើរការនៃសវនាការនេះផងដែរបើសិនជាឯកសារបើសិនជាសហព្រះអញ្ញាយល់ឃើញថាឯកសារដែលលោកបានដាក់មិនជាប់
ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនីតិវិធីនេះពេលនេះលោកគួរដកចេញឲ្យហើយទៅហើយធ្វើបែបនេះវាកាត់បន្ថយចំពោះការចំណាយពេលវេលាទៅលើការជំទាស់នេះផងដែរហើយម្យ៉ាងទៀតយើងអាចពិនិត្យទៅលើខ្លឹមសារចាំបាច់ដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណុំរឿងនេះពីម្សិលមិញខ្ញុំបានអង្គសាវនាការក៏បានស្ដាប់នៅការជំទាស់របស់មេធាវីពីក្រមរួចហើយហើយដែលយើងខ្ញុំធ្វើទៅតាមកម្រិតដែលអ្វីដែលជាចំណុចថ្មីសម្រាប់ក្រុមយើងខ្ញុំហើយមិនលើកនៅចំណុចដដែលច្រើនពេកទេដើម្បីជៀសវាងការចំណាយពេលវេលាហើយជាបន្តទៀតនេះខ្ញុំបាទសូមលោកវិធានអនុញ្ញាតឲ្យសហភាតាមេធាវីអង្គតាគីសេឡើងបង្ហាញចំពោះចំណុចជាក់លាក់ដែលក្រុមយើងខ្ញុំធ្វើការជំទាស់ចំពោះឯកសារសូមអរគុណបាទអរគុណសូមអញ្ជើញលោកស្រីមេធាវីJe vous remercie, Monsieur le Président. Bonjour, tout d'abord, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Chambre. Bonjour également à l'ensemble des partis. Je voudrais tout d'abord commencer par ce qui, je pense, sera considéré par tous comme une bonne nouvelle, à savoir que les objections de l'équipe que s'en pose seront beaucoup plus courtes que ce qui avait été annoncé. Compte tenu des objections déjà développées par les autres équipes de défense. Il va de soi que lorsqu'on a l'avantage d'intervenir en troisième position, après des confrères aguerris qui ont fait des développements brillants, on essaye de se référer à ces développements et d'éviter l'écueil de répéter moins bien ce qu'ils ont bien développé. Tout en m'efforçant d'éviter les redites inutiles, je vais quand même tâcher de souligner les éléments qui nous apparaissent importants au sein de la défense de Kyo Sampan, tout en complétant certaines observations qui ont été faites hier. Et je vais commencer par l'annexe numéro 6. L'annexe numéro 6 qui concerne des documents appelés de façon générique par les co-procureurs, biographie établie par le Kampuchea démocratique. Sur ces documents, un certain nombre d'objections ont déjà été évoquées par mes confrères, notamment par la défense de Yang Sari, et nous associons à ces objections, notamment en ce qui concerne la pertinence par rapport au premier mini-procès. Et y ajoutant, nous soulignons un problème qui a déjà été évoqué par notre équipe dans le cadre de l'audience du 16 février dernier, dans lesquelles nous notions des problèmes dans la chaîne de traçabilité des documents, la chaîne de possession des documents. À titre d'exemple, je citerai les documents D366-7.1.8-9, D366-7.1.8-30, D366-7.1.27, qui sont, par exemple, des documents dont on sait simplement qu'ils sont supposés être des documents du gouvernement du Kampuchea démocratique, sans que l'on puisse savoir précisément comment ils ont été obtenus, par qui ils ont été détenus et dans quelles conditions ils ont été rédigés. De la même façon,
Vous avez parfois des documents qui sont annexés à des déclarations de témoins. C'est le cas des documents D125-138.5 qui sont deux documents annexés à une déclaration du témoin TCW 457. Or, lorsqu'on analyse le PV d'audition de ce témoin, on se rend compte qu'il ne s'agit pas d'éclaircissement sur la provenance des documents, mais simplement, dans ses déclarations, le témoin indique qu'il connaît le nom des personnes qui figurent sur ces documents. Donc, dans ces conditions, nous estimons, au niveau de la défense de Kyo Sampan, que la fiabilité de ces documents laisse à désirer qu'en conséquence, il convient de les rejeter. De la même façon, je rappellerai brièvement que nous nous opposons au versement du rapport analytique de Craig Hutchinson. Je rappelle notamment les références de ces documents D2-15.33, D2-15.34, D2-15.36, D2-15.37. Nous ne disposons d'aucune information sur la manière dont ces documents ont été obtenus par Craig Hutchinson, et dans ces conditions, encore une fois, nous objectons à ce qu'ils soient versés. Je passe maintenant à l'annexe numéro 7, qui concerne les comptes rendus commerciaux du Kampuchea démocratique. Là encore, je renvoie la Chambre au développement effectué par mon confrère Kong Samon à l'audience du 16 février dernier. Je note, et c'est simplement pour souligner ce qui a été précédemment développé par mon confrère au sujet des nouveaux documents. Il y a 7 nouveaux documents qui sont également repris dans l'annexe 21. Et alors qu'il est, nous nous concentrons sur les documents qui ne sont pas nouveaux, donc s'il y a des objections, nous aurons à les développer lorsque l'annexe 21 sera évoquée. Dans tout état de cause, sur l'ensemble de ces documents compte rendus commerciaux, nous rappelons les objections préalablement développées, à savoir que la chaîne de traçabilité de ces documents pose problème. Il y a une chaîne de conservation défaillante. Nous avons déjà développé ce que nous pensions des documents obtenus par DCCAM et du peu d'explications qui sont ressorties des auditions des deux témoins de DCCAM dans le cadre de votre audience. Mais nous attirons particulièrement votre attention sur le fait que certains de ces documents comportent des annotations manuscrites à propos desquelles un témoin TCW 583 serait en tout cas en mesure d'apporter peut-être un certain nombre d'éclaircissements, mais qu'en l'état, il est extrêmement problématique pour la défense de Kyo Sampan que l'on puisse admettre de tels documents avec des annotations manuscrites sans que l'on sache dans quelles conditions ces annotations sont intervenues, à quel moment. Et là encore, je renvoie la Chambre aux déclarations des témoins de DCCAM qui indiquent que parfois le personnel de DCCAM a été amené à effectuer des annotations manuscrites. Dans ces conditions, et pour vous permettre de pouvoir délibérer en connaissance de cause, il est à mon sens impossible que vous puissiez vous fonder sur des documents annotés dans des conditions inconnues et surtout dont la chaîne de traçabilité n'est pas connue.
ើយយើងក៏មិនដឹងថាតើខ្សែសង្វាក់នៃការទទួលនិងការរក្សាឯកសារនោះវាមានយ៉ាងម៉េចនោះដែរ Je passe maintenant à l'annexe numéro 8. L'annexe ខ្ញុំសូមចូលទៅឧបសម្ព័ន្ធ Je serai bref sur ce point. បាទខ្ញុំនឹងនិយាយដោយសង្ខេបទេចំពោះចំណុចនេះ Les archives du district de Tramcat. ជាបណ្ណសារនៃស្រុកត្រមកក Je rappelle très brièvement ខ្ញុំសូមរំលឹកL'objection générale relative à la pertinence par rapport au premier mini-procès. Je m'en rapporte également au développement déjà effectué par l'équipe de défense de Yang Sari à ce sujet. Encore une fois, l'importance de pouvoir se fonder sur des documents dont il n'y a pas de doute sur l'authenticité. Et en l'état, nous savons que Ben Kernan a indiqué avoir fait des photocopies, enfin, en tout état de cause, nous savons que les originaux ne sont pas disponibles à ce stade. Dans ces conditions, nous estimons que la Chambre ne saurait se fonder sur de tels documents. Nous objectons donc à ces documents. Je passe maintenant à l'annexe numéro 9 et l'annexe numéro 10, je vais les traiter ensemble. Je serai extrêmement brève. Je pense que les déclarations de mes confrères des équipes de défense de Nguyen Chea et Yang Sari ont été relativement claires à ce sujet. Je ne vais pas prolonger les débats de la Chambre en rappelant votre jurisprudence sur les documents obtenus sous la torture. Je vais simplement rappeler que se pose également la question de la pertinence par rapport au premier procès, puisque tout ce qui concerne S21 n'est pas censé nous préoccuper à ce stade. Je passe maintenant à l'annexe numéro 11, qui sont les transcriptions du procès. Du dossier 001. Et là, même si effectivement la question a été largement développée par mon confrère Karnavas, je suis obligé d'insister à nouveau sur l'importance d'exclure absolument ces transcriptions. Nous sommes dans le cadre d'un procès pénal dans lequel le droit absolu de l'accusé est de pouvoir être confronté aux déclarations accusatoires, en tout cas aux déclarations qui mettent en cause ses actes et sa conduite. Dans ces conditions, il est évident que toutes les transcriptions d'un procès dans lequel ces actes seraient évoqués doivent être exclus à défaut de faire comparaître le témoin à l'origine de ces déclarations. Je rappelle, ça c'est un élément extrêmement important, que dans le cadre de leurs documents introductifs aux annexes déposés par les coprocureurs, le document a pour référence E9-31, et je me réfère spécifiquement au paragraphe 19. L'intérêt pour les coprocureurs tel qu'il le décrivent dans ce document introductif pour introduire cette annexe numéro 11 et le suivant. Donc je cite le paragraphe 19. Ces transcriptions contiennent les déclarations et témoignages de Douk et d'autres témoins et parties civiles relatifs à S21 et au régime du Kampuchea démocratique. Ces témoignages participe à l'établissement de la preuve de la survenance des crimes allégués commis à S21 et la participation des accusés à la commission de ces crimes. Très clairement, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Chambre, très clairement, les coprocureurs entendent utiliser cette annexe non seulement pour évoquer des faits qui ne sont pas concernés par le premier mini-procès, mais également pour évoquer la participation des accusés à la commission des crimes. Dans ces conditions, j'ai envie de dire qu'il y a un double motif d'exclusion de ces documents. J'insiste d'autant plus sur ce point
qu'après vérification, il y a plusieurs documents dans lesquels M. Khieu Samphan est mentionné, et c'est le cas notamment du document D-288-4.74.1, qui est une déclaration de M. Raoul Marc Génard, dans laquelle M. Khieu Samphan est mentionné à 6 reprises. Il va de soi, dans ces conditions, que nous nous opposons vigoureusement à ce que de telles déclarations soient versées, et si les coprocureurs tiennent à ce que les déclarations de M. Raoul Marc Génard et d'autres soient examinées par la Chambre, c'est à eux de faire la demande de faire comparaître ces témoins de façon à ce qu'ils puissent être contre-interrogés par l'ensemble des parties. Je passe maintenant à l'annexe numéro 14. Là encore, je m'efforcerai d'être bref compte tenu des développements effectués par l'équipe Yeng Sari. J'estime cependant important d'ajouter un élément pour tenir compte de la pertinence par rapport au premier procès. Je renvoie à nouveau la Chambre aux documents introductifs déposés par l'écho procureur sur ces annexes, le document E9/31. Cette fois-ci, je cite le paragraphe 22. Dans ce paragraphe, les coprocureurs affirment que l'annexe 14 qui nous occupe aujourd'hui établit, je cite, la liste des 51 rapports de localisation de sites rédigés par les enquêteurs du bureau des co-juges d'instruction relativement à des sites de crimes spécifiques qui font l'objet de l'instruction et de l'ordonnance de renvoi. Je rappelle, et ça c'est un élément d'appréciation qui est extrêmement important, que vous avez décidé, après une demande de la défense de Yeng Sari, d'effectuer un transport sur les lieux en vue d'observer la géographie, la topographie, les relations spatiales des lieux mentionnés dans l'ordonnance de clôture. Vous avez décidé dans votre ordonnance de disjonction 1.124 au paragraphe 9, et là je cite, les faits fondant les chefs d'accusation qui seront examinés lors du premier procès ne concernent aucune coopérative, aucun camp de travail, aucun centre de sécurité, ni aucun lieu d'exécution. Dans ces conditions, vous avez déjà préalablement décidé que ces documents qui concernent spécifiquement les lieux des sites de crimes spécifiques ne concernent pas le premier procès dans ces conditions, ne sont pas pertinents à ce stade. Donc, évidemment, notre objection se fonde sur la règle 87.3.1 et 3C du règlement intérieur. Je passe maintenant à l'annexe 15. Qui concerne une série importante de cartes et de photographies. Alors, c'est vrai que lorsqu'on est en défense, c'est un petit peu compliqué de répondre globalement à une série de 461 documents qui ont tous des origines et des fondements divers. De façon générale, je rappelle encore une fois le document E9/31, cette fois-ci paragraphe 23 des coprocureurs. Dans ce document, lorsqu'il présente cette annexe, les coprocureurs indiquent, je cite, les cartes concernent principalement les lieux identifiés dans l'ordonnance de clôture comme site de crime, les régions frontalières du Cambodge pertinentes pour l'établissement de la preuve du conflit armé,
international, des cartes retraçant les zones et secteurs du Cambodge démocratique. Un petit peu plus loin, les coprocureurs expliquent également qu'il s'agit de photographies des sites de crimes et d'événements qui font l'objet de l'ordonnance de clôture, y compris S21, les centres de sécurité régionaux, les sites d'exécution et les sites de travail, tels que le site du barrage du 1er janvier. Je rappelle qu'il s'agit du paragraphe 23 du document introductif des coprocureurs. Dans ces conditions, très clairement, il y a un certain nombre de ces documents, et un grand nombre, j'ai envie de dire, qui ne concernent pas le premier procès et qui, dans ces conditions, ne sont pas pertinents. Je cite notamment, à titre d'exemple, le document D108/19/1/5, qui est un schéma de site d'exécution. Je cite également le document D108/39/10, qui est une carte du Cambodge avec emplacement des fosses communes, centre de sécurité. Dans ces conditions, très clairement, nous sommes hors du cadre du premier mini-procès et il convient de rejeter ce type de document. De la même façon et de façon générale, sur des documents qui ne sont pas simplement des cartes, mais qui sont des schémas commentés et annotés par des témoins entendus devant les co-juges d'instruction, il me semble important de pouvoir contre-interroger ces témoins si de telles pièces devaient être versées. Je pense notamment à un document D276/7.5, dans lequel il y a une carte récente illustrant des déploiements de militaires dans une province, et que dans ces conditions, une carte annotée par un témoin sur de tels déploiements non seulement ne tombe pas dans le cadre du procès, du mini-procès numéro 1, mais de surcroît nécessite des éclaircissements auprès de la Chambre et la possibilité par les parties de contre-interroger ce témoin. Je passerai brièvement sur la question des indices de fiabilité sur certains documents obtenus, mais quand même, je tiens à insister et à donner à titre d'exemple les cartes obtenues des archives du Vietnam Center. C'est un élément important puisque ces archives du Vietnam Center sont constituées principalement de donations provenant généralement de vétérans, de chercheurs, en tout cas de personnes privées. Et en allant sur le site du Vietnam Center, là je vous prie par avance de bien vouloir excuser mon anglais puisque je vais citer en anglais la phrase qui figure sur le site. En anglais donc, The Virtual Vietnam Archive may not have what you are looking for, especially if you are looking for official records or facts or figures. Très clairement, le Vietnam Center indique qu'il n'y a pas d'approche scientifique dans la collection de ces documents, et dans ces conditions se pose le problème de la fiabilité des documents sur lesquels les coprocureurs vous demandent de vous fonder. Mon confrère Carnavas a déjà évoqué la question du Cambodian Genocide Program, je n'y reviendrai pas, mais je veux simplement rappeler, encore une fois, à titre d'autres exemples, que vous avez également des cartes dont on ignore la provenance. C'est le cas, par exemple, du document D108/50/1.4 qui constitue
a priori une carte du réseau de routes autour de Phnom Penh. C'est une carte qui date de 2001. Quelle est sa valeur, quel est l'intérêt dans le cadre du mini-procès d'avoir une carte de réseau de routes de 2001? Quelle est la valeur probante? En quoi cela peut-il nous assister? C'est une question qui est entière. Voilà les quelques exemples que je voulais vous citer. Il va de soi que je ne saurais passer en revue les 461 documents, mais je tenais à appeler votre attention sur ces exemples qui illustrent, à mon sens, l'absence de pertinence parfois et l'absence de fiabilité souvent. Je passe maintenant à l'annexe 16, qui est une annexe constituée d'enregistrements audiovisuels. Là encore, j'insiste sur la question de la pertinence par rapport au premier procès. Et à nouveau, pour illustrer ce point, je renvoie par exemple à la vidéo D295-2.25R, qui est une vidéo présentant des exercices d'entraînement de soldats de l'armée du Cambodgia, ou encore une autre vidéo présentant du travail forcé. Et là, il s'agit de la vidéo D295-2.56R. Pour ces deux documents, ces deux vidéos, nous soutenons qu'elles n'entrent pas dans le cadre du premier mini-procès, qu'il convient donc de les écarter. C'est un exemple parmi d'autres, mais c'est pour illustrer que dans la masse de documents produits par les coprocureurs dans le cadre de cette audience, il y en a un grand nombre qui ne sont pas pertinents pour ce qui nous occupe dans le cadre du premier procès. De la même façon, au niveau des enregistrements vidéo, je rappelle que dans le cadre de l'audience du 16 février 2012, l'équipe que Sampan avait eu à objecter à certaines transcriptions d'interviews. Là, je renvoie la chambre au transcript d'audience E1. /45.1/67, et nous avions indiqué, notamment à propos des interviews de Bonchon réalisées par Steve Heder, que ces déclarations ne sauraient être versées sans possibilité de contre-interroger la personne qui les a effectuées ou la personne qui a livré les déclarations. Aujourd'hui, pour ce document notamment, les coprocureurs entendent verser la partie audio, dont les références sont les suivantes. D210-5R, et nous nous opposons logiquement à ces audios, comme nous nous sommes objectés aux transcriptions de ces audios. C'est le cas également pour les documents suivants, qui sont un autre interview. D269-9R, D269-9.10R, D269-9.1.11R, D269-9.1.12R,
qui sont des interviews menées par Ben Kiernan dans les années 90. Là encore, nous étions objectés aux transcriptions dont les références sont les suivantes. D313.1.2.406.1. Très logiquement, nous sommes opposés aux transcriptions, nous nous opposons également aux audios. À titre d'autres exemples, s'agissant de vidéos, nous avons également une objection au versement d'une interview de Khieu Samphan de 98. Dans les références sont les suivantes. D313.10R. D313.9R. D313.11R. Qui sont des vidéos collectées par les coprocureurs auprès de DCCAM, des documents dont les coprocureurs reconnaissent ne disposer d'aucune information sur les conditions de l'entretien, identité de journaliste, etc. Sachant que l'interview n'est disponible qu'en khmer et qu'il n'y a pas de transcription écrite. Très clairement, un entretien mené dans de telles conditions, avec aussi peu d'éléments concernant l'identité du journaliste et les conditions de l'entretien, ne saurait être retenu comme tel par la Chambre. Et nous nous objectons évidemment à ce document. À titre d'autres exemples, nous avons également des enregistrements audio qui ont déjà été évoqués, je pense, par mes confrères, concernant des documents intitulés Cam Interview. Et là, je renvoie au document audio D269-9-1.13R, où, malgré une tentative d'explication de M. Ben Kiernan, il y a beaucoup de problèmes pour savoir qui a mené exactement ces entretiens, dans quelles conditions, quelles étaient l'identité exacte des témoins. Dans ces conditions, le document ne saurait être accepté tel quel. Nous avons aussi des objections à des documents que nous considérons comme des documents partisans, par exemple. Le document D299.1.41R, nous étions déjà objectés lors de l'audience du 16 février 2012, mais simplement, je tiens à rajouter que la question de l'objectivité et de la fiabilité de ce document se pose parce que c'est une vidéo qui a été réalisée par une équipe de cinéastes d'Allemagne de l'Est, invitée par les Vietnamiens, 2 semaines après leur arrivée dans Phnom Penh en 79. Dans ces conditions, il est tout à fait normal pour la défense de Khieu Samphan de se poser la question de la fiabilité d'un tel document. Voilà les exemples que je tenais à souligner en ce qui concerne l'annexe numéro 16, en rappelant encore une fois qu'il est impossible pour nous de faire un commentaire exhaustif de tous ces documents. Je passe maintenant à l'annexe 17. Excusez-moi. Je passe maintenant à l'annexe 17, intitulée Communication internationale. Nous avions déjà eu à évoquer
ces documents, enfin un certain nombre de ces documents à l'audience du 16 février 2012. Nous avions relevé les différents problèmes d'identification de la source de l'information, de la fiabilité de la traduction, du fait que parmi ces documents, il y avait de nombreux résumés de propos qui auraient été tenus par les accusés, que dans ces conditions, on ne pouvait avoir de garantie que les propos étaient rapportés fidèlement. Et dans la mesure où ces documents sont produits en vue de, d'apporter la preuve des propos, notamment, ou de faits commis par les accusés, il est important de pouvoir s'assurer de la fiabilité. En l'occurrence, nous n'avons pas les moyens, avec ces documents, de vérifier la source de l'information, de vérifier qu'il n'y a pas de problème de traduction, puisque nous n'avons pas les documents cités en langue originale. Je prendrai à titre d'exemple les documents suivants. D 313 bar 1 point 2 point 265 D 313 bar 1 point 2 point 268 D 313 bar 1 point 2 point 208 D 199 bar 26 point 2 point 201. Je vais m'arrêter là des citations, mais je pourrais continuer sur un certain nombre. Là encore, nous objectons à ces documents, encore une fois, il ne s'agit pas de douter de l'existence de ces télégrammes, mais simplement d'indiquer que la fiabilité est extrêmement faible. Je passe maintenant à l'annexe numéro 18. Il s'agit de documents relatifs à la presse internationale. Là encore, il y a un certain nombre de nouveaux documents qui seront certainement examinés plus tard. Je rappelle de façon rapide qu'à l'audience du 16 janvier 2012, nous avons exprimé à plusieurs reprises des objections relatives aux documents FBIS, je n'y reviendrai pas. Simplement, il y a un certain nombre d'objections générales qui nous semblent extrêmement importantes, notamment lorsque nous avons des articles, des extraits d'articles de presse dans lesquels il n'y a pas d'indication du nom de l'auteur. À titre d'exemple, vous avez le document D 56 document 001 D 356 document 012 D 56 document 15 D 366 bar 7 point 1 point 242, et je m'arrêterai au niveau de ces exemples, mais il y en a d'autres. De la même façon, nous nous objectons aux documents pour lesquels il n'y a pas de version intégrale, c'est-à-dire des documents qui ne sont que des résumés ou des extraits d'articles. À titre d'exemple, vous avez le document D 56 doc.021 D 56 doc.021 D 56 doc.001 etc. De la même façon, nous nous opposons aux documents qui ne sont pas disponibles en khmer. À titre d'exemple, D 313 bar 1.2.276
D313.2.281. Je m'arrête là au niveau des exemples. Je pourrais continuer. De la même façon, nous nous opposons au document dont l'original en Khmer est indisponible. Il va de soi qu'il est impossible pour nous de vérifier la conformité d'une traduction à l'original si l'original n'est pas disponible. Il s'agit notamment d'un document auquel nous opposons aux références suivantes. D199.26.2.44. C'est encore une fois un exemple pour illustrer les problèmes qui se posent à la défense et à mon avis à la Chambre sur la possibilité de se fonder sur de tels documents. Je passe maintenant à l'annexe numéro 19. J'arrive à la fin de mon propos. Je ne sais pas, Monsieur le Président, si je peux continuer et terminer ou si vous souhaitez que nous marquions la pause maintenant. Je vous remercie, Monsieur le Président. Donc, je passe maintenant à l'annexe 19 qui concerne les publications et recherches universitaires. Là encore, je vais paresseusement me référer aux objections effectuées par l'équipe Yengsari. Mais je tiens simplement à rappeler un point important relativement au document D2-15, qui est le fameux rapport analytique de Craig Hutchinson. Nous objectons au document pour les raisons rappelées par mon confrère Carnavas, mais nous tenons à rappeler à la Chambre un point important qui a été soulevé par la défense de Yen Thirith dans le cadre de l'instruction. Et là, je renvoie à la Chambre à leur requête D192, dans laquelle, de façon extrêmement précise, la défense de Yang Thirith avait noté l'imperfection de la méthodologie suivie pour établir le rapport, les conclusions basées sur parfois des témoignages obtenus sur la torture, des conclusions aussi tirées d'un seul témoignage, des conclusions générales tirées d'un seul témoignage. Là, je renvoie sur le fond des objections et des problèmes listés par la défense de Yen Thirith à l'époque, simplement pour appeler l'attention de la Chambre sur le fait que ce rapport pose problème et qu'il ne saurait en l'état être accepté comme tel par la Chambre et que si les coprocureurs insistent pour vous faire examiner ce document, il conviendrait que M. Craig Hutchinson comparaisse pour être contre-interrogé sur les parties contenues de la masse des difficultés soulevées par ce rapport. Je passe maintenant à l'annexe 20 sur les rapports et commissions rogatoires. Là encore, je rappelle les objections soulevées par mes confrères de votre équipe de défense. Simplement, vous rappelez une évidence compte tenu de la jurisprudence internationale, mais il va de soi qu'on ne saurait admettre ni des déclarations écrites de témoins ayant trait aux actes et conduites de l'accusé, des accusés, ni à des résumés ou des confirmations d'audition de témoins
ou de partie civile sans que les accusés aient l'opportunité de contre-interroger ces personnes. Et dans ces conditions, nous demandons le rejet absolu de ces rapports et commissions rogatoires comme simples documents non soumis à au contradictoire. Telles étaient les observations que j'avais à faire sur les annexes 6 à 20 des coprocureurs. Je passe maintenant très brièvement sur les objections relatives à la liste des documents des parties civiles. Je serai brève, mes confrères l'ont déjà rappelé. Parmi cette liste de 10 documents, il y en a 9 qui ne concernent pas le premier mini-procès. Dans ces conditions, la question de la pertinence évidemment se pose et il convient de les rejeter. Il y a un seul document qui pourrait être rattaché au premier mini-procès et qui est un article, certes, de M. Kiernan, mais un article qui l'a écrit alors qu'il n'était qu'un étudiant de 21 ans. Non. Dans ces conditions, je ne vais pas m'apesantir sur la question de la fiabilité ou de la valeur probante, mais en tout état de cause, un article universitaire d'un étudiant ne saurait en aucun cas vous assister dans le cadre de votre délibéré, et certainement pas alors que la question du témoignage de M. Kiernan va se poser dans les prochaines heures devant votre chambre. Nous aurons peut-être à y revenir, mais nous objectons du coup à l'ensemble des documents présentés par les parties civiles. Je terminerai sur cette série d'objections en rappelant que celles-ci n'ont pas pour but d'objecter pour le plaisir d'objecter, qu'il s'agit à mon sens du rôle de l'ensemble des parties, que ce soit de l'accusation des parties civiles ou de la défense, de faire en sorte que vous ne soyez pas encombrés dans le cadre de votre délibéré par des documents dont la pertinence et la fiabilité sont en question. C'est à la lumière de ces éléments que je vous demande d'examiner les objections que nous venons d'indiquer. Et j'en aurai terminé, M. le Président. Merci, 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 M. đọc sản phẩm này tí sau mình chơi cho mình mấy bản tò cách chậm nạc ca sản phẩm ca hay nơi sản phẩm ca bản tò và từ tiền nó cứ chỉ ở vị ca lược là nơi sẽ đầy dùm tốt rồi bỏ sạp đi nhá đang mình đang đọc nít trên năng ai cả xa đây là sản phẩm là đã lăng đầy cồng bây giờ bị ca biệt đầy xong chơi luôn bây giờ bị សូមអរគុណលោកធានហើយសូមគោរពលោកធាននឹងអង្គជំនុំជម្រះលោកលោកស្រីចៅក្រមដោយសារមូលហេតុសុខភាពលោកអៀងសានីស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិក្នុងការចូលរួមដល់ផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនាការសម្រាប់មួយថ្ងៃនេះពេញតែម្ដងក៏ប៉ុន្តែសូមចូលរួមសវនាការនៅបន្ទប់រងចាំខាងក្រោមអាស្រ័យហេតុនេះសូមលោកធានមេត្តាអនុញ្ញាតតាមសំណើសុំសូមអរគុណMr. President, I apologize for interjecting. I was on my feet on a slightly separate matter to do with scheduling. The scheduling order indicates that we are to also to deal with any objections by the co-prosecutors and the civil parties to the defense lists. And I just wanted to inform the Chamber and the other parties that we will not be making objections.To the defense lists, and so for the purposes of scheduling, perhaps Your Honours can take that into account. I suppose the next matter to move on to, as the President indicated, would be our responses. But I suspect, given the relatively brief submissions that the defense have made, that we might finish sometime tomorrow, or at the latest, perhaps early on Thursday. So as a scheduling matter, you may wish to take that into account in terms of any further sessions that you may wish to consider for this week. Thank you.
សមិទ្ធវិតំណាងដើមនៅរដ្ឋនេះសូមគោរពលោកចៅក្រមធានលោកស្រីចៅក្រមអង្គសវនការទាំងមូលខាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះក៏សូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនអង្គសវនការទាំងមូលថាខាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះពុំមានបំណងនឹងលើកការជំទាស់ទៅនឹងការប្រើប្រាស់ឯកសាររបស់ខាងដែលស្នើឡើងដោយខាងមេធាវីការពារក្តីនោះទេសូមអរគុណបាទអរគុណលោកមេធាវីដែលបានបង្ហាញចំហច្បាស់លាស់ដែលជាលទ្ធភាពមួយអាចជំរួលដល់ការរៀបចំនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានៅក្នុងដំណើរការសម្ដែងការរបស់អង្គជំរះអង្គជំរះបានស្ដាប់សំណើសុំរបស់ជនរៀបចោតអៀងតារីបានធ្វើឡើងតាមរយៈមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ស្នើសុំមិនចូលរួមក្នុងសម្ដែងការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ដែងការនេះដោយទៅបន្តតាមដានកិច្ចសម្ដែងការសម្ដែងការពីចម្ងាយតាមប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ពីបន្ទប់មួយខាងក្រោមបន្ទប់សម្ដែងការដោយមូលហេតុមានបញ្ហាសុខភាពមិនអាចអង្គុយតាមដាននៅក្នុងកិច្ចសម្ដែងការសម្ដែងការដោយផ្ទាល់បានអង្គជំនុំជម្រះយល់ព្រមតាមសំណើសុំរបស់មេធាវីការពាក្យរបស់ជនជាប់ចោតយើងតារីដែលបានស្នើសុំតាមរយៈមេធាវីរបស់គាត់សូមលះបង់សិទ្ធិមិនចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការនៅក្នុងបន្ទប់សម្ដែងការនេះដោយទៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការពីចម្ងាយនៅបន្ទប់ខាងក្រោមដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមរយៈប្រព័ន្ធឧបករណ៍សោទស្សន៍តែអង្គជំរះតម្រូវឲ្យក្រុមមេធាវីការពាក្យក្តីយើងតារីប្រគល់មកឲ្យជំរះនៅលិខិតលះបង់សិទ្ធិក្នុងការចូលរួមដោយផ្ទាល់ក្នុងសម្មនាការថ្ងៃនេះដោយមានចុះហត្ថលេខាឬផ្តិតរៀបដៃយ៉ាងជាក់ច្បាស់ពីជនជាប់ចោតផងហើយប្រកបឲ្យអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតយើងសេរីទៅកាន់បន្ទប់ខាងក្រោមដែលរៀបចំទុកស្រេចនៅឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតរូបនេះហើយនឹងប្រកបឲ្យផ្នែកសោទស្សន៍តភ្ជាប់សោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតអាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃដំណើរការសម្ដែងការចាប់ពីពេលនេះទៅរហូតដល់ល្ងាចរុស្ស៊ីនេះផងដែរសូមសម្រាប់ចាស់សូមជើងក្រោមជើង